Nagmahal, nasaktan, naging tanga ulit. Nagmahal, nasaktan, tapos nasaktan ulit. Nagmahal, nasaktan, sugatan at hindi mapakinabangan. Nagmahal, nasaktan, nag-emote sa bintana. Nagmahal, nasaktan, nag-selfie. Nagmahal, nasaktan, nag-travel. Nagmahal, nasaktan, nag-Facebook Live. Nagmahal, nasaktan, nag-stalk. Nagmahal, nasaktan, nag-wave sa chat. Nagmahal, nasaktan, na-scene zone. Nagmahal, nasaktan, na-wrong send. Nagmahal, nasaktan, na-block. Nagmahal, nasaktan, pati sa flight, na-iwan. Nagmahal, nasaktan, naghanap ng iba. Nagmahal, nasaktan, nag-extra rice. Nagmahal, nasaktan, lumaki ang tiyan. Nagmahal, nasaktan, tumaba. Nagmahal, nasaktan, nagpatawad. Nagmahal, nasaktan, nagpa-braces. Nagmahal, nasaktan, nag-overtime. Nagmahal, nasaktan, nag-move on. Nagmahal, nasaktan, tapos sumanap ng pangit ang inibig niyang tunay. Break it down, yo! Nagmahal, nasaktan, natagpuan ang true love. Nagmahal, nasaktan, nagpa-makeover. Nagmahal, nasaktan, naging yummy. Nagmahal, nasaktan, nag-gym. Nagmahal, nasaktan, nag-gluta. Nagmahal, nasaktan, nag-red lipstick. Nagmahal, nasaktan, nagkilay. Nagmahal, nasaktan, nagpasalon. Nagmahal, nasaktan, nagpariband. Nagmahal, nasaktan, nagpabangs. Nagmahal, nasaktan, naging blonde. Nagmahal, nasaktan, nagpapogi. Nagmahal, nasaktan, nagpa-facial. Nagmahal, nasaktan, nagpa-haircut.